Lu bener-bener lu ji lu. Lu si Demang lu nyari 3 hari kalang keliling kagak nemu-nemu. Kemarin katanya di sono. Sekarang di mari nih kagak ada nih buktinya. Abang Orang duduk kagak dulu. ada. Abang duduk dulu. Duduk sini lo. Ah, sepertinya menir-menir dan ceteng-cetengnya sudah tahu keberadaan kita nyariin dia, Bang. Makanya pantas saja kita cari kagak ada dia. Sebaiknya saya cari di ujung sana, Bang. Gua nggak mau tahu, lu harus dapet tuh dia ya. Gua tunggu di sini lu. Jangan sampai nggak dapet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enjoy, Bang. Enjoy, berangkat. Buset deh, lu ngapa? Kaget gua, ngos-ngosan. Duduk, duduk, duduk. Ngapa sih? Ngapa? Ketemu kagak tuh si Demang sama company? Bang, saya nggak ngeliat company-nya. Lu terus Saya lu ngeliat ngeliat siapa? Anteknya, Bang. Si centengnya lu ngeliat? Centeng yang ngeliat, Bang. Gua kira mah janda kali. Gua kira lu ngeliat janda, kok janda bawa kemari. Di mana? Di mana dia? Di ujung burung, Bang. Buset, di ujung burung jauh pisan. Ini kapan kita naik beca? Delman. Terbang. Bang Gojek. Terbang aja, terbang. Terbang, yaudah. Terbang ke sono ya. Berangkat, Bang. Lu kopi. Wah, lu kemarin kopi udah basi udah 3 hari. Buset, udah masih dinding bae lu ah. Taruh Berangkat. sini, berangkat kita ayo. Lu bohong, awas lu. Ayo, Bang, buru, Bang. Buru gas, Bang. Berangkat. Nah, nanti Wah, si abang bener-bener kopi begitu jauh. Ya. Banyak dapet. Iya nih orangnya nih. Buset, lu yang gue cari selama ini lu ya. Sial lu. Jadi lu nyari gua berdua selama ini? Iya, gua cari lu. Gua mau ngambil tuh upeti yang dicolong sama Tuan Demang lu sama company. Jadi lu nyari ini? Wah, sialan. Gua bakal rebut tuh upeti yang ada di tangan lu. Ambil, Bang. Sebelum nih upeti gua kasih ke lu, lu yang kain dulu mayat gua. Bang, biar saya yang ngambil. Lu jangan sampai kalah sama dia lu ya. Bener, Bang. Si kopi gua pegang. Kopi lagi beda. Kawan. Ji, ayah punya nama Kampung Belong, tempat budaya. Sebelum di lawan tawannya, Bang, boom ya kejadian. Yup. Lu gimana sih lu? Tenang, Bang. Tenang, tenang lu. Lawan lagi lu. Buset, gua tuh muka gua disebrok. Kurang ajar. Lawan lagi. Bang, ini golok abang. Bang, jangan sampai rakyat kita kelaparan, Bang. Rampas lagi, Bang. Lu, lu, gua udah gua isi lu. Kalah lu. Sialan lu. Nah, gua gak terima. Oh, Bang. Minggir. Biar gua yang ngadepin. Kopi, kopi. Buat, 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 buat. Set. Oh. Buset. Boleh juga lu sepak gua. Buat, set, set, wah, set, wah, set, wah, wah. Wah, sialan lu. Kurang ajar lu. Merdeka. Sini petinya. Dasar lu. Bangsat lu. Udah gede juga lu. Punya lu sono. Lembek banget lu. Lu gimana sih lu? Lu tuh udah dapet nih upetinya nih. Selamat abang bisa ngalahin dia, Bang. Sialan lu. Hah? Bangun. Kopi lagi be lu pegangin, buset bocah. Ngopi mulu lu. Aus, Bang. Minum sini ya. Sekarang kita pergi ke rakyat, kita kasih upeti ini. Berangkat. Untuk rakyat, oke? Bergegas, Bang. Berangkat ayo. Ya, Bang. Kelaparan. Ah, sialan tuh si Pitung sama si Ji. Upeti gua dirampas, harus gua adu nih ke Tuan Demang. Ah. Bang, Kenapa? saya takut company-company itu nyamperin kita lagi, Bang. Lu Ji, kalau masih takut lawan company, lu pergi sekarang. Jangan ketemu sama gua lagi lu. Pantang saya mundur, Bang. Sampai titik darah penghabisan saya akan nemenin abang. Bagus. Si golok gua megang. Lu kopi lu bawa lagi bae lu, sial banget lu. Si kopi juga. Enjoy, Bang. Enjoy kopi. Sekarang kita balik ke base camp, ke markas. Kita istirahat. Oke? Siap, Bang. Kita berangkat. Mau nunggu part 3 nonton selanjutnya. Wih.